Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fura Rohingya zati zeduggún asó beggúnoré añár torfóttu salam. Honó ezzon uddá bad nodiyóre. Hás gorí Kingdom of Arkan TV channelottu aijja kissú hotá hoibólla mone hoór. Hás gorí eggúa añárar murubbi sáf, LA Rohingya Society President añárar mastor Kim Aung sáf. Tañre loiyóre foóñici giyé, onorá ibáye kissú hotá hoibó. Onorá beggúne diyan diyóre fúniba buli acá gorír. Te hás gorí fura koumottú lage de héndilla ekkán hotá añárar murubbi sáfe hoi aibó. Onorá zodi diyan diyóre cúruttu lóti akér foijjonto fúnot dóti gile onorá buzí faribá duniyar hálot hoddúr solodde, añárar Rohingyar hálot hoddúr solodde yían onorá buzí faribá. Ar Kingdom of Arkan TV channeloré onorá ador muhábbot goródde báiyain, onoráre bicí bicí dilor sáte, ehí dilor sáte, gehérair sáte onoráre cúkuriya. Te aññí hotá céc gorí, onorá añárar murubbi sáfor hotáre cúndor gorí diyan diyóre fúniba buli acá gorír. Welcome to Kingdom of Arakan TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 7 tarikor mazé Washington DC mazé NUG through loiyóre ze eggúa strike goijjé híbare tuli diya mastor Iliyase. Te híbar mazé bóle cót añáre dhaháir. Añí hoidé ki eçe aró hoódde ziba Aikkabottú mastor Iliyase hoór íbar nam Abdur Rocid. Íbare sinite beci deri ór, íba nize baze hoiyé, baade añí íbattú fusár loiyí. Eçe honnúa honnúa íba hoóde, NUG government-or mazé hoóde, minister óiye de dui zon, te añí ítarattú añí sual gorí faijjum né? Ki sual? Añí hoóde ki tará NUG government-or mazé, ó eçe jiyólor bútore asé de, ga Aung San Suu Kyi re de Win Myint, taráre kiyólla héçe diyé? Honó uggúa manúic jiyól foillé íbare president, uggúa government form goillé héçe kiyá de di no fare, yián fusár loi, ó mare no faribo, no faribo, ende no faille añáttu héçe kiyólla abar de. Añí ai no faijjum, añí híinore sáñt di no faijjum. Kiyólla ehón híin amolottú dure giyói. Kiyólla ehón asé de military government-e 2020 election-ore cancel goijjé. Baade CRPH céc. Baade ehón military government ítara interim government, inzam asuya boi giyói. Baade NUG government céc. Te híinore zaiyóre hítara eçe guzori faribó de eri, ine eçe ki gorí faribó, guzoriyóre thaim bang giyói, furai giyói, dóri eri. Te híinore amolor mazé aibar ki asé? En hoiyar baade, toóde de ar kissú maincóre hoóite hoiyar baade bola zori zaiyóre héçe part loilo de eriya. Arekkán gorí buzái di, Borma azad óibar cómot mazé de New Italy Agreement clause number 3. Óumma hoilé hoór, hoói farot. Nainganta ógiyóre de híbare, naingantattú yesse goríyo no fare, pepiyak goríyo no fare, íba mula ubudi. Héndilla hoóde hoóde arbar 1951 or mazé yó nainganta ubudi create goijjé de ottór mazé accíl, toóde hoóde Borma Moge ine goilló de. Ze hoóde de NLD government ottór mazé Rohingyar uore genocide ói giyói. Hé NLD re zaiyóre sáñt donor ki zorurot asé? Hítara añárar uore genocide óiye de to Borma, Mog, honó uggúa minority Rohingyar uore yián genocide honó, Rohingyar uore endilla zulum honó uggúa maincé, honó uggúa minority, honó uggúa koume maittíl de asé né? Te etolla thaimor uore hámica e Rohingyattu hodún héndilla neelibó. E Mog Bormaye hók dibo fáñlla, Mog Bormaye hók dibo fáñlla. Zar hókore tattú keéngorí luwa foré híyanore de nogoré, híyanore de nobábe Rohingyaye. Bar bar búliyóre foórai féle. E hodode Mog Bormar fice foriyóre baade hodode lasor mazé zulum hái zagói. Borma adalot de ottór mazé Ruáinga zetar mazé Pakistanor hikká zaito sar, baade héne buzá onse hók diyum, baade toó atiyai no farer, ar baade upu kaiyore di feçaiyore Borma Musolmanore yus gorí baade cec goilló. Naga Mingor ottór mazé hóde Gazi Hacimore loi cec goilló, baade hóde Siyasire loiyore cec goilló, baade hóde U So Lun giya Kofi Annanor ottór mazé goiya, hóde Borma Musolman eri. Toó aijjó Ruáinga Musolman o jinis cánore aijjó báfi no faredde. Ruáingar asól ducmon óilde íba Mog, dui nombor mazé Borma, tin nombor mazé Borma Musolman lidar kuwar de, Borma Musolman kuwar de. Toi bar bar aijja hóbor háiyo, 21 operation goijjé Mog adde Bormaye. Aijjó foijjonto nuaiyé, aijjó foijjonto Mog Bormaye hóde añáráre hók dibo, en hoiyóre tin ol tuloiya, NUG government loiyóre hóde giya, tará online or mazé mocuwara goríya, hínore support goríya, giya goré aijjó ítarar uore ummot goríyore hodúne guzorat táke. Nizor koumor kurbanilla, nizor koumor hókore faibálla buli kurbani dito saá de, hínore hono bala nozore yó no saá, hínore hono giya sáñt dito yó no saá, modot ó no goré, hámica mukálef asé de yíanore ba tuli aniyore baade foila duniyair mazé yíanore oinno añárar Ruáinga koum duniyar kuna kuna asé de hínore buza, hínore hañse foóñsa. Toi ecób manúic inore thaim hoibó, Ruáinga ókkole Ruáingar hókore keéngori loibo de. Aró hóde eçe kilifor mazé, hóde aró 10 bosóror bútore hóde honó plan nái, aró 10 bosóror bútore kessú nái bóle añárar koumottí. Age yó bout mota elan goijjé, ho bosóror bútore loiyum de, ho bosóror bútore gorí diyum de, keéngori diyum de. Gorí ókkole goríyore incállah toiyar ói zargói. Hóde hóde age yó giyói. 1962 mazé hóde hóde U Ne Win e kuf goríyore baade, U Nu ye hóde hóde government se ore, sorry, hotá hoóde de ere, ente atika click giya, call goi disturb goijjé de. Toi U Nu government e hóde hóde hítara Xinjiang government goríyore saiyore baade añçiye faijje ne no fare. Baade 1990 election or mazé NLD landslide ziti baade government form no goré, Xinjiang government ene Aung San Suu Kyi báiye eçe America hire goijjé, ahérit ki óiye, kessú gorí no fare. Baade ya hóde hóde abbar Min Aung Hlaing e goilló. Goríyore baade ite uitará no goré de yar tore diyan jinis ite dami gorí hoó diye aró. Añára hóde Sarme hóde hoiyé de héndilla modin 1 bosór ya 2 bosór bútore election gorí, añára hóde democracy re kayem goijjum, ar hóde fottí state ókkolore federal diyum. Agor ine na hoó, ya ite ar noiya hoiyé. Toi ya ítara zettót mazé héndilla awaz diye election goillé, hóde hóde Mog Borma hóde inore honódin biccác gorí no fare, in munafek koum. Hóde hóde ítarar loi mili, hóde hóde election ot participate goríyar baade tarar faida tara goríbo. Tar baade eçe CRPH sáte NUG zin bar goille foóñiccé hín eçe a óiyore tái zaiboi. Aññí dekí de añár nozoriyare hoóidde. Tar baade hóde hóde uitará de uitará héçe boi zaiboi. Toi federal olatti ítarare zettót mazé laisí di hín ti kissú ela, ítarar election or mazé sáñt di, ítarar ikká ói zaiboi. Toi ya ítara héçe zai faribó né? Amerikaye duniyaiye zeto sáñt dibo doggói na. Ítarar fiçottú asé né, ne dhoóñr sara duwa. Military government or fiçottú. Tin beggín báfi saá no foribó. Etolla na February 1 tarikor mazé kuf goijjé, ya sis goijjé. Yar lóti hoóidde ki, thaim ibár mazé añárattú tara zengori gori añárattú sai tai farotto. Tara añárare bar bar añára hók diyum buli hoi, añárare use goríyar baade, añárare ahéri mazé Húda de borbad gorí féle. Toi etolla añára Ruáingar torfóttu kessú yó hoó de óma hítarar loiyóre online discussion, tarár loi direct discussion, tamacá badi, tinnó daháibo, goró, goró na. Hoddúr foóñsi faro só. Añára de sair óiyi de. Añára de tuáñra honó kessú hoóidde noó to. Añára hín añárattú gorí za táa foribó. Tuáñra hín tuáñra gorí za hoddúr foóñsi faro só na. Baade héndilla te hín har ottór mazé tákibo yó to. Ziyán ói no fare, yíanor fice lo douribo. Ziyán ói faribo, yíanor fice, yíanore mukálef goribo. Te héndilla har koumottu asé, te górot táko. Te kilif ókkol lamba ói zagói, hotá lamba ói zagói, duror inor mazé buzíyore baade, tuáñra hondilla faisala goriba, hondilla sár no goriba de yían, zar zar bote te te faisala gorí, sár ma buri buli ummat gorí, añí hotá rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi aziya óilo de ki, ho tarik? 15 tarik August, roibar eriya.